Say, manje ngicela ngoba njani lapha eSouth Africa Joe Mandela Yo, ayibona izawuthinta amabhithi. Xa ngicinga azawugqothwa guys. Yo, yayibona yinkenye into mna sandicingela nje uIma. Yo, yesamehleka kodwa seyilapha le mini results. Kushiyeke nje iveki A1. Woxancaka isenze njani? Yo, andifuni uyicinga. Yo, ayinami sana. Damn, this resulting is stressing me out. Uyathanda ke wena ubuzigobisi. Siyakwazi zonke mfana bazo abuya nebachelor elikhatshwa distinctions. Mina sengithandazela nje uphume ephepheni noba ndifumene AP symbol. Yayijinesi ziwethu. Niyazazi uba nipasile nini. Yo, Ima ibakhulu kalo. Uzama ukuthini exam bezinzima nama ndiyazi baniqhube njani. Wasoloko usitsho wena kodwa ubuye upasile. Iwesu accepted nase-UG. Yo, uIma kaloku siscare. Congrats ntwana yami. Mna ndipasile ndingapasanga. I will focus on my music and acting qaqwa. Awuziyeka zwe zakho na. Konkonko ayakho yabisongo. Hamba ndiyeza. Anoba sakwazi uyiya kumculo ne-acting nje isegazini le way. Otherwise bandishiye man. Me too, I'm a school. Khalile sesendiphuma nawe. Hayibo asisehamba na. Awuyamthanda uIma wena. Iwesu ushiye ne-stress results. No matter ube wengumani nayo ezanto man ngomsokana nele mini yeni he ukhona uphilo uelethu ndasekhaya sana ngestrato I wonder yena wenze njani Yo, seyifikile nyani le mini bikade xelwa andisago. iWest family yami yonke ijonge ezi results zami. ayiqali ngani kaloku into ye-results nezethu zazijonga Hayibo njani? Benibhala ndodwa pha ngoku uzojonga wonke umuntu. iWest naba bantu bajonge ezi results zethu khange basicheke ngobesibhala. Engasiphelise lento yoveza kwi-results zabantu ephepheni. Phofu mna ngomso akho noma into ezambonisa ezami results yakhe angandibonise nezayo. What if upasile ke ngoku? uWest xa ndipasile. Asondibonise nomnye. uthina mntase uthi soze sizinuke animan can light up endlini Ikhuhlwile manje yami yabo mandiye but sawubonana ngomsekuseni ngo10. Ngoje mntakho ndikhuphe man. oh kayibiziza oh ayintonqana kawukhwele naliya ayintonqana Yo, esilenge ndipasile sami. Ubuhlelo uzopasa nje asisonke besiyazi lona. Buye nebachelor elithini nantwana. Not just a bachelor, it has a distinction. Wayijonga guys sisebenzile songeni proud yo. Ncoma uthini ngamlweni ngapasanga. Go back to school. Okanye upgrade mfondini. Uyela esigela uyeke udlala plus eziwe zakho zemithelo esikole kodwa wenza i-matric. Otherwise, you almost done, my friend. Soze ndibuyele esikoleni mina unotshe. So what is your plan? At least have a matric. Dinayo. Unayo. Ihleka ndonke. Umenzile kodwa unayo. Chomi ndiyamva mna uIma yabo. Buyela esigela uncedana nesiqu sakho. Bubomi bakho obu elethu. Itsho uphindo bubomi bakho obu. Mina ndizawubhakisha ndiye eUG. Mina ndizothanda ecollege noana. Now iCPUT kum one time. Wena ithi into yakho. Ithini njani? Andiyi ndawo mna. What? Why did you do that with such a great result? Hey, ubomi khazi nizawuhlala njonge ispan okwangoku ndingekayifumani ndawo yokwenza umculo eBridges Academy. Awu mreyo. Segazini le. Emmanuel wahamba nini wena? I am leaving on Sunday. Uyayijozi boy. Awujonga ntwana. I'm so proud nawe. Uye mavava ngoku. Xa ufika eJozi usijonge ungazideleli. Uzazi kuba you deserve kuba pha and ayikho enye ndawo ebekufanele uba ukuyo. Ungavumeli iboss iJozi kutshintshe ke ntwana. Usilibala usifulathele. Uzasilibala lo. Otherwise indlela enhle Ima. Ufunde Jozi ungabaseleki. Uzibheke ntwana ungayilibali imvelaphi yakho. Oh, this is so cute, guys. You guys, you try to make me cry. Otherwise, I will never forget you.
Uvaya kakuhle mntwana. Thanks guys, otherwise I must go now. Uziva njani lento ihambile itshomi yakho? Not just itshomi nje kaloku ima i-best friend yam but ndizoba grand musuyofunda phaa kushata ebuzawumane. Awu Ima, ayinamjumkile guys, ndiseklini. Khandilindi sesendihambe nawe no. Oscar Pistorius now nomlenze recross but at 9 and 10 shefuna indlu enkulu parliament board now Hayi kodwa ndikhumbulisa nje nangoku. Tabonakala nyana la. U-Els no-Ima ngekudala bexhithana. Sendikhumbula noko kude kwangu-Ima. Khona nixolele nithetha nabo. Ndringa no-Asizoloku esithi uyasikhumbula. Sikhathethe xesha lide. Khona wena umgqoleni niphethe wakho, gqoleni nithetha naye. I think it's been a month now. Uyandimisa. UyaSizolo, I texted him. He's probably busy, man. Akho busy aya ntwana. Xa uziqomje kuba kazorespond. Ngcono wena uyakumayiza mna mfaka ublue tick wapost status. Ndandimazi mna Emmanuel uba uzawuswitcha. Khame ngene umfowunele, yes. Chocho. Guys, ndicela ukuba masimlibaleni mna u-Ima. Hayi kabi ayaka, it's not personal. Unyanisile u-Els. Umjito uzikhuphile kuthi nathi masimenzele lula. Otherwise fethu yazameka noko. Kuningi dog and nandiwani. Kunini ndifuna ispan ezindawo ndifaka kuzo zifuna umntana experience. Kafana ucinge ndizayithatha aphi experience ndiphume esigele. Eyishhada mantwana, ungapheli imandla. Hayi bo brands awuthini ungapheli imandla. Damn, kanti kunje life after matric. Eyisitshomi itsho uphinda. Yazi nama kwaba nandimamele u-Ima ngoku wayesithi mandibuyele esikolweni. Kochophe torhwaya. Lento yofuna ispan iyatshafisa kanjani mna ndiske ndibuyele kundalashe kakade phupha lam mna ku-actor no-rapper. But friend, this studio session siyabhatalelwa. Uzayithatha phi imali xa ungasipani imali? Eish, unyanisile. Khange ndicinge Peto. Hayi nomdadu uqale nini ba wise? Ndiweza ukuva kaloku mna qha nina ninthathi serious. Hayi kuyakula. So wena uzenza njani ezo zakho jo? Andina-choice kaloku ndizaye estudio ndirekhode hit then ke ngoku ndikhangele i-agency kweminye icala. That's easier said than done ayaka. Hayi mana yakho, ayikho le nto uyithethayo. Uyayazi uba kunzima kanjani kule industry yakho. Ewe ndiyavuma kunzima kule industry but kuyafana nje nofuna umsebenzi so ngcono ndilandele iphupha lam. Iwesi abazali bam abayifuni yonke le nto yam yorepha no-act. Bandixelele uba mandihambe ndiye esikolweni okanye ndiyophangela ngoba bona abasoze balixhase liphupha lam. Yo inzima mos le nto yakho. So uzawuthini kiyo? Hayi bo ndimdala bazundixelela uba mandenze ntoni ngobomi bam. E-high school bathi uba mandipase kakuhle ndizazibonela after matric. Iweske mna ke kudala ndizazi uba ndifuna ukwenza ntoni. Esikolweni ndapasa kakuhle bra with i-distinctions ngokubona batshintsha laa nto babeyithethile. Hayi asoze. I think babecinga uzaziya cause batsho ufuna ugrade 10. Ndisho becinga uzothi xa ufika grade 12 bese ufuna ukwenza ezinye izinto. Ya ke mabazibonele icebo ngoba le bayifunayo soze yenzeke. But uzothini mfethu? Yayazi ndiyayithanda le way yakho iba namaphupho nofuna uwaleqa. But kokwenu sengumntana so yenze into abazali bakho bathi yenze. Never boy, nothi ngoku shem mabandixolele. Kwakunini ndisenza into abayifunayo. Kwakwa-grade 10 ndandifuna idrama bandisusa phaa bathi uba mandenze i-commerce. Le nto ye-arts ndizayibona after matric so ku-after matric ke ngoku mandiyibone isenzeka. Jonga umana ayakhaweka inkani mfethu. Yayazi kunzima kanjani kule industry yakho. And awuyazi nokuba ikhamba pheka izofika nini ukuba izawude ifike phofu. And it's not like into zakho zokwenza imali overnight. And what if abazali bakho bayagxotha uzongondliwa ngubani into yokhoza uxhomekeke kubo? Eish sange uveza enye ke ngoku. But abanode bandigxothe nosidinga umntwana wabo. Then ekhatha umntana wabo But kaloku. ndiyahlonipha nje ntwana xa ndifuna le nto ndiyifunayo. Khaweka inkani mfethu umamelo sandikulahlekisa mos. Hayi ndiyayazi nje yam dango ne. Nemali apha kuma sometimes abantu bangashiye lo. Oh nitya nodwa. Yabandase, ite yathini into kaayaka? Yo shem man kusekubi. Yes asisi.
and andikwazi nomnceda but unikile i-CV yakhe uba ndimfakele esipani xa kuthathwa. Hayi mani, sisi laa tshomi yakho uCJ usenaso istudio. Kuthani ungamceleli kuye arekhode noba ingoma eyi-1? Ke unyalisile mntasamani. Iphi ifowuni yam? Khe ndimjonge ngoku apha kuWhatsApp. Yazi ndicinga uba ngu-DJ kaya yakho uyasingekwazi. Asoze, ukwazelaphi? Yazi ndinayo i-virtual DJ kwi-laptop yam. Qha kufuneka ndi-create mixes as more, then ndipractice, then ndizokwazi. Userious na? Asidlali apha, le way ndiyenzelwa yakhe. Ndiyambona uba uyayithanda le way yakhe. Uyi-true friendship. Sisi ude wathini utaje? Istudio akasenaso kwa imic nekhompyutha yakhe wazithengisa. Yho, it's fine. Manje ndizokuthenga imic. Ndizomrekhoda ngokwam ayakhe. Ndizocela utazibela ndifundisa urekhoda nomastarisha. Oyini mntase? Ndisho kodwa angavuya uAyaka. Ndiyayithanda kodwa le nto uyenzela uAyaka. Ya, apha phakathi kwenu. Oyi-1 funeka ube yimaneja kayakhe. Ke izawuba nguwe lo elethu. Hleli ngekho konto oyenzayo wena apha endlini. Ngathi ke ndifowunele uAyaka. Hayi umntu akusofika nini uAyaka? Bethe uyaphuma ngoba sigqibo uthetha kuWhatsApp. Ndisho yena usendleleni. Uthe mncomele. Ya Brand, nemincili ingxaki ndiyamazi uzovuya ngayo. Boy, nangu sisi ungayichazi le. Molweni guys, ninjani? Siyaphila. Hayi ba kutheni wabulisa for imali kangaka namhlanje? Ingxaki nani niyena serious kwicall. Khona yinto le nifuna undixelela yona ebalulekileyo endingenokwazi uyithetha kwicall. Bra, sakunceda. Entweni? Theni nisengxakini? Ye uslogan nini? Uyasibona ke. Khamamela isange. Ntwana, manje yenza uthenga imic, then ndicela utazibela ndifundisa urekhoda nomastarisha. Then uelethu uzoba yimaneja yakho. Sujiye ntwana. Andijiyi ntwana, nquma wakho nazi. Yhu, ndiyabulela ngale nto nindenzela yona. Andiyazi nokuba mandithini. Enkosini guys. Kholazi ntwana siphethe. Nawe masuke usenzela. Yo mna ndifuna khuphe nje ii-hits zodwa. Qiniseka kalo mama. Funeke wenze uYouTube uposte ii-snippets nee-music videos so that uzofumana ii-followers. Ewe, and umane uposta napha kufera. Yo sanuwara guys, ndinazo zonke ezinto nizifunayo. Yo, nincile nayo. Ngiyakubona. But if abantu bathi ndiweka. Awukoweka mfethu, and abantu bayayidinga le sound yakho. And ke nyani, hayi bo sange kutheni ungakhaba umcela lapha kutazibele amrekhode then ufunde phaa kuye then uyazi ngemandla and uzomrekhoda ngokwakho. Ayikhombi loo nto, but andifuna uthembisa ndizobona. That's all I need. Ndiza kuzamela igig nakwezi ndawo zam tshumo. Ntwana sokhutshwa nguwe kule ntlupheko. Plus. Sange usisi bendithume eshop ndicela ndindikhaphe. Masihleni. Sondiza.